Suurepärane, aitäh teile sellise nostalgilise muusikapala ja ka tantsu eest. Aga tantsulises joones me ka rõõmsasti jätkame ja kohe tuleb esitusele tants klapperjäänis. Ja nagu näha, siis tuuakse lavale akool. Saades käisin ma, oora, kui Lappi saares käisin ma, aidistas, sina tinstas, teele ajale ennustoo. Seal nägin ma klappermees, oora, seal nägin ma klappermees, aidistas, sina tinstas, teele ajale see mees oli poole puusaga, oora, see mees oli poole puusaga, aidistas, sina tinstas, selline ajale ennast soo. Ta otsis omale klappernaist, oora, ta otsis omale klappernaist, aidistas, sina tinstas, selline ajale ennast soo. See naine oli liitu kintsuga, oora, see naine oli liitu kintsuga, aidistas, sina tinstas, selline ajale ennast soo. Tõi koera ilma viimata, oora, tõi koera ilma viimata, aidistas, sina tinstas, selline ajale ennast soo. See poeg oli ilma viimata, oora, see poeg oli ilma viimata, aidistas, sina tinstas, selline ajale ennast soo. Suur tänu. Palume tulla. Tuttav Jaanika tuleb, rõõm on näha, vaatame veel, vaatame, kas me saame mõnusalt rekordite raamatusse kirja, et jaanilõkke süütasid TÜRIL 2022. aastal 100 jaanikat. Tuleb täis. 100. Jaan on ka olemas. Nii, aga meil on põhitegelased olemas ja mõnusa muusika saatel kutsume kõiki sinna mõtlemale lähedale, et soovida kõikidele meile endile ja kõikidele kodustele mõnusat jaanipüha, vaadata korra lükkesse ja öelda suvi on.
Kellel jäi jalg õhku, siis peab järgmise tantsuga rõõmsasti alustama. Ja meil on rõõm jällegi näha, et meie ette on tulnud nüüd juba rohkem tantsijaid. Olge te tervitatud, kui oleks müts, võtaks peast ära. Aga järgmine lugu kannab pealkirja Petis neiukene ja kes kaasa tahab laulda, see on TÜRIList.
rääkis ja olen armastanud sind ja lausuvel küsida sinu, millal mind koju sa viid ja lausuvel küsida sinu, millal mind koju sa viid, aga et petsid sa mind, ainult et sinul on süü. Teistega ma läksin, sellega kiusul tõi. Teistega ma läksin, sellega kiusul tõi. Kaasa sosistan suu, ununeb meelest kõik muu, sinule ikka mina tuun.